Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. «Открытое правительство» ӵектосэ пыриськемъёс пӧлысь 20-ез министерствоосын ужа ни. Мукетъёсыз кадръёсъя резерве пыртэмын. Соос Элькун тӧро бордын ужась кенешъёсын но тыршозы. Пиналъёсты удмурт кылъя дышетонэн герӟаськем ужпумъёсты сэрттӥзы-пертчизы Якшур-Бӧдья ёросысь Ӵошкыт школаын. Отын «Вордскем шаерме кырӟасько» нимо лаборатория радъяськиз. Удмурт театр шумпоттӥз учкисьёссэ выль уженыз. Василий Сигаревлэн «Детектор лжи» пьесаезъя «Ватос но гипноз» спектаклен. Пьесаез удмурт кылэ берыктӥз Александр Баймурзин. «Открытое правительство» ӵектосэ пыриськемъёс пӧлысь 20 адями туннэ пӧртэм министерствоосын ужа ни. Мукетъёсыз кадръёсъя резерве пыртэмын. Озьы ик соос Элькун тӧро борды кылдытӥськись мерлыко кенешъёсын ужаны быгатозы. Ӵектосэ пыриськисьёсын но Удмуртиысь мерлыко палаталэн ёзчиосыныз пумиськылыкуз со сярысь вераз Александр Соловьёв. «Открытое правительство» нимам ӵектослы кутскон сётэмын вал оштолэзе. Кичӧлтонэн потӥз соку Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Шаерамы улӥсьёслы 28 министерствоосын но ведомствоосын кивалтон понна вожвылъяськонэ пыриськыны ӵектӥзы. Быгатонлыкъёссэс возьматыны, мукет ӧнерчиосын кужымзэс мертаны мылкыд карисьёс возьмамтэ шорысь трос люкаськизы. Оглом 172 куронъёс вуизы. Котькуд кандидат быръем удысэз азинтонъя программаеныз тодматӥз. Шуо, кыӵе ке но выль малпанъёс но югдытэмын вал, выль малпанъёс но верамын вал, кызьы меда асьме дышетон удыс азинтӥськыны быгатэ шуыса. Со кужымъёсын, кудъёсыз вань туннэ нуналлы. Татын луонлык сётэмын вал, кинлэн мылыз потэ, кин ассэ шӧдэ валась, тодӥсь, быгатӥсь та удысын, ас мылкыдзэ, ас малпанъёссэ, ас ӵектонъёссэ вераны. Вожвылъяськон капчиен ӧз сётӥськы. Александр Соловьёвлэн верамезъя, куд-ог министръёс воштӥсьёссэс конкурсэ ӧз лэзе. Табере соос асьсэос кивалтэтын ӧвӧл ни, нош дӥсьтӥсьёсыз вунэтэмын уз луэ. Эта программа сейчас даёт нам возможность сформировать кадровый резерв. Из этих же ребят будем формировать. Второе, те 18 общественных советов, которые я при главе республики, они будут сформированы и будут работать, все ребята будут участвовать в этих общественных советах по профессионализму своему. Удмуртиысь мерлыко палаталэн кивалтӥсез Александр Фоминов усьтэм кивалтэт выллем ӵектосэз каръёсын но ёросъёсын но улонэ пыӵатыны дэмлаз. Вуоно арын отын интыысь тӧрлыкъёсы быръёнъёс ортчозы. Майя Бывальцева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сюресъёс вылын шудтэм учыръёсын быремъёсты буре ваён нуналлы сӥзьыса, Ижкарын автопробег ортчиз. Та нунал пусйиське шуркынмон толэзьлэн куинетӥ арнянуналаз. Автопробеге пыриськизы кун автоинспекциысь ӧнерчиос, автошколаосын дышетскисьёс но автосалонъёсын ужасьёс. Автопробеге пыриськисьёс нырысь люкаськизы кун автоинспекцилэн юртэз доры. Отысен автомашинаосын колонна нимысьтыз чаклам маршрутэ потӥз. Со ортчиз тужгес но кышкытлыко шудтэм учыръёс луэм урамъёстӥ. Туэ элькунысь сюресъёс вылын 200-лэсь уно адями бырыны, 1230-лэсь уноез сӧсырмыны шедизы. Та акция сюресъёс вылын шудтэм учыръёсын югдурлы саклык висъян, быремъёсты буре ваён вылысь радъяськиз. Автопробег йылпумъяськиз Октябрьлы 10 ар урамын шудтэм учыр луэм интыын. Татын кудӟем водителен сэрен кык егитъёс бырыны шедизы. Пиналъёсты удмурт кылъя дышетонэн герӟаськем ужпумъёсты сэрттӥзы-пертчизы Якшур-Бӧдья ёросысь Ӵошкыт школаын. Отын «Вордскем шаерме кырӟасько» нимо лаборатория радъяськиз. Пыр-почгес Надежда Николаева. Школа вӧзтӥ ортчисько вал но, куараостэс кылыса пыроно кариськи. Тодмады-а монэ? Та театр кружоклэн занятиез ӧвӧл. Ӵапак тазьы шудыса покчиослэн удмурт кылъя урокъёссы радъясько. Лопшо Педунь пичи классъёсты дышетӥсь Людмила Широбокова дӥсяськемын. Нылкышно вера, мадиськонъёсты тодыса, визькылъёсты вераса, пиналъёс вӧлмем удмурт кылъёсын тодматско. Нош шудонъёс удмурт кылэз дышетон мылкыдзэс эшшо но бурдъяло. Пиналъёс таӵе урокъёс туж яра, соос чальгес но дышето анай кылэз, шумпотыса ветло. Людмила Обухова доры но пиналъёс анай кылзэс дышетыны шумпотыса ветло. Солэн урокъёсыз «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» программае радъясько. Нырысетӥ классысен кутскыса нылпиос удмурт кылын вераськыны дышетско. Таӵе урокъёсын кутоно луэ кунгож сьӧр кылъёсты дышетонъя амалъёсты урокъёсын. Соин ик шудонъёс но, шуыны луоз, кырӟанъёс но, ӝог веранъёс но уже кутӥсько. Кылъёсты тодазы мед возёзы шуыса, вераськыны, вераськемез валаны мед дышозы шуыса пиналъёс. Элькунысьтымы тросаз школаосы сямен ик Ӵошкыт гуртысь дышетсконние но нырысетӥ классэ ӟучомемгес пиналъёс вуо. Татысь дышетӥсьёс ини нылпиосын удмурт кылэз рос-прос дышетыны кутско. Удмуртэз школаын ваньзы тодо: ӟуч, узбек, армян пиналъёс но. Угось анай кылъя урокъёс арнялы куинь-ньыль пол ортчо. Садикамы милям ветло 40 адямиосмы, о ведь. Школаямы ветло 125 адямиосмы. Ваньзы соос садикысен 11-тӥ классозь дышето удмурт кылэз, пырисько удмурт ужрадъёсы. Туннэ Большие Ашворцы шоръёзо школа Якшур-Бӧдья ёросын удмурт кылэз дышетонъя площадка лыдъяське. «Ассорти» лаборатория улсын дышетӥсьёс усьтэм урокъёс пыр ас ужамзэс возьматӥзы. Пиналъёс но бере ӧз кыле. Соос пӧлын кылбуръёсты лыдӟонъя ӵошатскон радъямын вал. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кун университетысь тодосъя библиотекаын удмурт кылбурчиез Семён Перевозчиковез буре вайизы. Ужрад сӥземын вал солэн вордскем дырысеныз 85 ар тырмонлы. Удмурт кун университетысь удмурт филология факультетысь студентъёс понна пумиськон аспӧртэмлыко уроклы пӧрмиз. Егитъёс кылзӥзы удмурт гожъясьлэсь кылбуръёссэ, кырӟанъёссэ, пумиськизы солэн ӵыжы-выжыеныз, ӵош ужам эшъёсыныз, писательёсын но журналистъёсын. Киязы кутылӥзы книгаоссэ, лыдӟизы но дунъязы кылбуръёссэ. Семён Перевозчиков аспӧртэмлыко усьтэ вордскем шаерез. Мон шуысал, со палэнтӥське эстрадной лирикалэсь. Тырше палэнтӥськыны эстрадной лирикалэсь. Тунсыко солэн нылпиослы гожъям кылбуръёсыз, кудъёссэ туннэ асьмеос тоже палэнэгес кельтӥськомы дыр шуыса малпасько. Этнофутуризмъя сизьыметӥ йӧскалык куспо симпозиум кылдытэм ужъёс Ижкарын. «Известия Удмуртской Республики» газетлэн галереяз соослы нимысьтыз адӟытон усьтӥськиз. Тодады вайытомы, симпозиум ортчиз Кияса ёросысь Удьяди гуртын гудырикошкон толэзе. Табере симпозиумын кылдытэм ужъёсын тодматскыны луэ «Известия Удмуртской Республики» газетлэн галереяз. Ужъёссы пыр художникъёс усьто улон шоры учконзэс, дуннеез шӧдонзэс. Тросэз понна солы та суредъёс валантэм, угось отын ӧвӧл дышем сямъя тодмо сюжетъёс: инкуазь, портрет, натюрморт. Но котькудӥз уж маиныз ке но кыске бордаз, учкисез кыӵе ке омырен шобыртэ кадь. Ӵапак со бордын туала искусстволэн кужымез, шуэ симпозиумлэн кураторез Юрий Лобанов. Карамас Петрович одӥг воргорон лыктӥз, тракторист. Та ветлӥз, милесьтым дартон воргоронъёсмес учкиз но сразу шуэ: «Вот тӥ кытын вал, тӥ кытын вал? Мынам, мон тӥледыз ведь утчасько вал. Мон шумпотэмын, али мон татысь воксё мукет адями луыса кошко», — шуэ. Солэн ми быгатӥмы солэсь кыӵе ке но сюлэмзэ вырӟытыны. Вот мон малпасько, сыӵе адями, сыӵе удмурт воргорон гуртын сайка ке луэ, мон малпасько, милям ужмы туж ӟеч мынэ. Воткаысь педагогикая колледжысь «Сайкан» ансамбль Москваын ортчем калык куспо конкурслэсь гран-призэ утӥз. Трос сиё пӧртэм калык инструментъёс пӧлын удмурт крезь тужгес яркыт чузъяськыны быгатӥз. Чепылъяса шудоно инструментъёсъя конкурс витетӥ ползэ радъяське ни. Отын тодосчиос инструментъёслэсь бадӟым крезьгуро произведениосты быдэстыны луонлыкъёссэс, соосын шудӥсьёслэсь быгатонлыкъёссэс дунъяло. Воткаысь «Сайкан» ансамбль та вожвылъяськонэ нырысьсэ пыриськиз, но удмурт крезьчиослы со валтӥсь вормонэз басьтыны ӧз люкеты. Гран-приен ӵош улосчиосмы азьланезлы сюрессэс паськытатыны быгатозы. Ӧз быгатӥм усьтыны Академия имени Гнесиных, шуизы профессоръёс, можете вайыны асьтэлэсь пиналъёстэс, вань отделение инструментов народов России, кытын можно крезен дышетскыны и дасяны Удмуртиялы специалист. Удмурт театр шумпоттӥз учкисьёссэ выль уженыз. Василий Сигаревлэн «Детектор лжи» пьесаезъя «Ватос но гипноз» спектаклен. Пьесаез удмурт кылэ берыктӥз Александр Баймурзин, пуктӥсь режиссёр Павел Зорин. Пьесалэн сюжетэз огшоры. Кудӟем кузпалыз кышноезлэсь уждунзэ ватэ, собере вунэтэ ватэм интызэ. Вожомем кышноез ӧте психологез, гипноз пыр тодыны Ватосэз. Коньдон сюрем бере кышномурт уг буйгатскы, солэн кузпалыз сярысь ваньзэ тодэмез потэ. Шудӥсь муртъёс куинь кузя гинэ, Но залэз кырмыса возё, сокем быгатыса шедьтэмын образзэ усьтыны юрттӥсь амалъёс. Тунсыко вал ужаны? Туж секыт вал ужаны. Малы? Конечно, сыӵе ролез. И пьесаез туж секыт. А, учкиськод, туж капчи учкиськод. Туж секыт. А маиныз тунсыко тӥни та потӥз тыныд уж, та пьеса, маиныз тунсыко? Тодӥсько даже. Ну, жизненный сыӵе, знаешь, жизненный. Улонын кадь. Спектакль-комедия пыр адӟыны луэ адямилэсь тырмымтэоссэ. Ог ласянь со серекъятэ, мукет ласянь мӧзмыт луэ. Сокем вакчи улонмес сыӵе кулэтэм тэргаськонъёслы быдтӥськомы шуыса. Спектаклез пуктӥз егит режиссёр Павел Зорин. Туж интеллигент но культурной со мыным потӥз. Не потӥз, а со сыӵе ик вань. Малы ке шуоно, мон солы шуисько вал: кесяське ни шорам. Мон же текстэз уг тодӥськы, кесяське. А со шуэ: марлы, тон ведь ачид тодӥськод, что тон тодӥськод шуыса. И сыӵе возьыт. Василий Сигаревлэн пьесаосыз пусъемын «Дебют», «Антибукер», «Эврика», «Новый стиль» лауреат нимъёсын. Берыктэмын пӧртэм кылъёсы, пуктӥсько Европаысь сценаос вылын. Удмурт кылэ пьесаез берыктӥз элькунысьтымы калык артист Александр Баймурзин. Надо сказать, что это сложно перевести Сигарева на удмуртский, потому что Сигарев, он передаёт именно русскую разговорную речь. И для того, чтобы найти точные эквиваленты в русском языке и удмуртском, то это надо большую кропотливую работу сделать. И вот хотелось бы поблагодарить Александра Дмитриевича за такое, потому что вот все довольны, текст такой яркий получился. Премьера текстэныз но, артистъёслэн шудэменызы но учкымон пӧрмиз. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Учкись-кылзӥсьёссэс шумпоттыны дасясько эктонъя но кырӟанъя «Италмас» ансамбльысь артистъёс но. Коллективе трос егит артистъёс вуизы. Хорен но балетэн кивалтӥсьёс воштӥськизы. Соин валче репертуар но выльдӥськиз. Репертуарез выльдонлэн эшшо одӥг мугез — Москваысь Кремль залын ортчоно концертэ пыриськон. Тодады вайытомы, 7-тӥ толсуре Москваын бадӟым концертэн усьтӥськоз Удмурт Элькунлэн арез. Отчы пыриськозы шаерысьтымы тодмо коллективъёс. Соос пӧлын «Италмас» ансамбль но. Выль эктонъёс, кырӟанъёс, композициос. Коллектив учкись-кылзӥсьсэ паймытон мылкыдын тырше. Удмурт Тол Бабай выжыкылысь геройёслэсь фестивальзэс ортчытыны дасяське. Празднике лыктыны мылкыд каремзэс веразы ни Татарстанысь Кыш Бабай, Кировысь Кикимора но Великий Устюгысь Дед Мороз. Со сяна, фестивале ӧтемын шаерамы ортчылӥсь гурт шудонъёслэн тодметъёссы: Кезысь Кочыш, Грахысь Вал, Красногорскысь Коюк но мукетъёсыз. Великий Устюгысь Дед Мороз Шарканэ кылем арын но вуылӥз ни. Тол Бабаен ӵош соос удмурт бубалэсь юртъерзэ усьтӥзы. Выль ар кыз вылэ чиборъё тылъёс ӝуатӥзы. Огъя вераса, нылпиослы но, быдэ вуэмъёслы но праздник мылкыд выжыкыл кузьмазы. Туэ но фестиваль яркыт но шулдыр луоз. Тол Бабайлы вань мае возьматыны. Угось ар ӵоже солэн резиденцияз трос выльдӥськонъёс ортчытэмын. Таин ваньмыз. Шутэтскон нуналъёслы ваньзэ умойзэ сӥзьыса, ӟеч луэ шуисько.